Herkese selam. Bugün takas yapmaya çalışacağız ama şöyle. Değersiz bir petten değerli bir pete doğru yapmaya çalışacağız. Ve şu an köpekten başlıyoruz. Bakalım köpeğimi kabul edecekler mi? Ne verirlerse kabul edeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Evet, şimdi başlayalım. Pet takas yerine gideceğim. Çünkü mantıklı. Evet, geldik. İlk bir şunu sevelim de bitsin artık. Sonra hemen başlayacağız. İlk bundan başlıyoruz. Seni seçtim. Kabul ediyor musun? Etmiyorsan gideceğim. Bu tuzlar ama ya. Ya başka kim şu? Ha, seni buldum. Tamam. Birisiyle takas yapmıyorsun sanırım. Dileniyoruz. Lütfen. Hadi ya. Yaygın ya, yaygın. Evet arkadaşlar. Şu an böyle. Tekrar deniyorum. Kuş köpeği verdim. Bana girdi. Kapibara kazandım. Evet arkadaşlar, kapibara kazandım. Part 2'de görüşürüz.